Pajatu a Moses Kunkuyu anamangidwa lolemba lapitali pa mlandu umene amayankhula makamaka a polisi kuzeratu kwa amene amayankhulira polisi amene ndi Leo Chintembo amazikamba kuti a Moses Kunkuyu anapalamula mlandu pamene anayankhula mawu amene ali ndi kuthekera kuyambisa chisokonezo pa malirotu a malemu a Madeso Kazombo. Lero pa 21 January 2026 a boma anawatengerano a Moses Kunkuyu ku bwalo la milandu kumene kuti ndi ku Lilongwe Residency Magistrate Court. Tatentone mene anafikira kumene kwa Moses Kunkuyu asanalowe ku bwalo la milandu kenako tipiteni nkhaniyi. Bwino taona pamenepo meneto zinakhalira Moses Kunkuyu ndekuti akalowa ku bwalo la milandu. Kuchoka pamenepo atalowa m'bwalo la milandu kwapezeka zonena kuti ambali ya boma mosogozedwa ndi a Cecilia Zamgazanga awawuzano formally a Moses Kunkuyu mulandu umene anapalamula ndezi kuoneka kuti mulandu umene wasintha kusiyana ndi umene anayankhula a Leo Chintembo. Akunena zona kuti a Moses Kunkuyu mulandu umene awasegulira akuti mu August chaka cha 2025 iwo atu anazimbayisa ndalama kapena kuti anacholera ndalama misonkho ya Malawi. Kuphatikiza pamenepo ndekuti anagwiritsanso ntchito ofesi yawo molakwika. Funso koma zakhalapo kuti kodi zinakhala bwanji, zinenda bwanji, ndalama zimenezo zinachokera kuti makosana akuyankhulatu kunena zona kuti a Moses Kunkuyu munthu ameneyo akuti anauza a post office kuti atulutse ndalama zokwana 14 miliyoni Malawi kwacha. Ndalama zimenezo anawauza kuti akuti akapangire maintenance ka sukulu chaku Karonga uko. Kuchoka pamenepo ndalama zina akuti akumbire mijigo kudetsa nde tikupeza kuti kudetsa kwake ndeti ndi ku constituency kumene amachokera paja amachokera ku Mulunduni constituency. Ndekana ngati njira imodzi ya kampeni siziuzika koma nkhani zake ndi imene akufotokozera ambali ya boma. Kuchokatu pamenepo pa 14 miliyoniyo ina ndekuti anacholera kuyika mthumba mwawo a Moses Kunkuyu ndi imene nkhani zake zimakhalira. Nde amene akuyimira mbali ya boma amene atunde a Cecilia Zamgazanga amafotokoza kunena zoti a jaji amene akumva mulandu umene a Austin Banda kuti awapase nthawi yokwanira ambali ya boma kuti akapitirize kuchita kafukufuku pa nkhani yokhuzana ndi maumboni pa mulandu umenewo. Akukamba zonena kuti awuyimise kaye mulandu umenewo komano a Moses Kunkuyu asawatulutse akhaletu ali ku rimandi kudikirano kuti abomawo amalize kafukufuku kenako nkhani izapitenso ku bwalo la milandu after 14 days. Kuchoka pamenepo ambali ya bomawo akuti akafunsenso zina ndi zina kuchokeratu ku ofesi ya Attorney General a Frank Mbeta kuti awalangize kuti mulandu umenewo awuyendesa motani. Ndi mmene afotokozera amene ambali ya boma kupempha a jaji a Austin Banda. Kuchoka pamenepo ndekuti ambali ya a Moses Kunkuyu mosogozedwa ndi akhwima mchizi anapemphano kuti a Moses Kunkuyu apasidwe belo. Nde zikuoneka kuti chigamulo sichinabwere pa nkhani imeneyi sizoti apasa belo kapena ayi. Timva chigamulo chimene angapereke a Austin Banda pa nkhani yokhuzana ndi pempho la belo. Komano nkhani zake ngati ziti zimenezi zonena kuti anagwiritsa ntchito ofesi molakwika pamene anauza a post office kuti atulutse ndalama apitisetu kukagwiritsa ntchito ku ntchito zachitukuko kuma constituency kumeneko zinalakwika ndithu. Makamaka akhazona kuti akhothiwo apanga proof kuti zimenezo ndi zoonadi chifukwa ambiri tikudziwa kale kuti zitukuko za ma constituency kumakhala ndalama ija imadziwika kuti CDF. Nde ngati a Kunkuyu analamula ofesi imeneyi pogwiritsa ntchito mphamvu zimene ali nazo ngati a nduna za information ndekuti sizinayende bwino. Nde paja mbuye wawo chakwera anazayankhula ndi a Peter Mutharika pa nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwa makosana amenewa makamaka akuti kubwera pa zifukwa za ndale. Kuchoka pameneponso a parliament kozera kwa Clerk of Parliament a Fiona Kalemba amazapemphaso kuti a Moses Kunkuyu atulutsidwe potengera ndi udindo umene ali nawo ku parliamentiko koma zikuoneka kuti sizinaphule kanthu. Nde tiona mmene zingakhalire. Paja Peter Mutharika akuchita kusindika kuti ngati pali umboni palibe zowataya makosana amenewa akomane ndithu ndi chiweruzo. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amene alipo mutafotokoza comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sayiwala kupanga like video imene komanso panga subscribe channel cha Fox News 18 chokoti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitakupezani mosavuta.